Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le secrétaire exécutif de l'ARCEP, Wendlasida Patrice Compaoré, a annoncé lors d'une conférence de presse hier la validation judiciaire de mesures de 2023 désormais applicables. La validité du compte porté à 180 jours, l'utilisation des bonus vers tous les réseaux, la récupération des crédits expirés et la validité minimale d'un mois pour les forfaits data de 1 giga. Ces mesures visent à réduire le coût des services et à mieux protéger les consommateurs avec le soutien des organisations de défense des usagers. Le gouvernement plaide pour un journalisme responsable lors d'un atelier d'immersion du service d'information du gouvernement tenu hier à Ouagadougou avec des journalistes venus des régions. Le ministre de la Communication, Pek Gilbert Ouedraogo, a lancé un appel au patriotisme et au discernement. Il a encouragé les professionnels de médias à informer avec vérité tout en évitant la diffusion de contenus pouvant fragiliser le pays. Plusieurs unités douanières ont mené deux opérations contre les trafics illicites. Ces opérations ont permis de saisir des cigarettes électroniques interdites, des explosifs, des médicaments prohibés, du matériel de connexion non homologué et des tissus contrefaits. Le directeur général des douanes, Yves Kafando, a salué le professionnalisme des équipes engagées et exhorté à maintenir une vigilance constante face à des réseaux de contrebande de plus en plus sophistiqués. Hors de chez nous, au Mali, le gouvernement a récupéré 761 milliards de francs CFA auprès des sociétés minières. D'après les autorités, un audit lancé en 2023 a mis en lumière d'importants manques à gagner, ce qui a conduit à l'adoption d'un nouveau code minier plus rigoureux. Après près de 2 ans de négociations, plusieurs compagnies ont réglé leurs arriérés. Le gouvernement estime désormais que le secteur minier pourrait générer 586 milliards de francs CFA de recettes supplémentaires par an, confirmant ainsi le rôle stratégique de l'or dans l'économie du Mali. Toujours hors de nos frontières, en Guinée-Bissau, les résultats des élections du 23 novembre dernier ne seront pas publiés. La commission électorale a annoncé que l'ensemble du matériel électoral, y compris les procès-verbaux, a été détruit lors du coup d'État survenu le 26 novembre dernier. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Ad yaa yam leoogo wakat kãngã tõnd sẽn leb n paam yãmba sũ-noog pʋgẽ n dɩkd kɩba koɛɛsã ne moore n na n pʋɩ ne yã pipi d na n wilg lame tɩ sẽn kẽede ne wala unité rãmbã mega rãmba la zẽng sẽn pa rẽ tʋʋmã wɛɛngẽ wã bãngẽ tĩiri tɩ ARCEP sẽn da sɩsd n baood bũmb ninga n na n yɩl n sõng raad n sã n b paamame tɩ yʋlsg kẽ beene dɩl ARCEP sẽn yaa sẽn get b réseau rãmba telefon sa la raad n sa me koglg yella b paama sɛka ne kɩba kɩtba wotone n wilgi tɩ noe sẽn da lagm n dɩke yʋʋm bɩtẽ la tʋ ne tɩ 2023 yʋʋm wotone wã yẽ sabã b ninga la sor zug mosã t'a tõe n tũ ha tɩ yolse nin-bʋɩɩdã dɩl yaa sẽn kẽede ne wala unité rãmbã wɛɛngẽ wã wala wakat ninga bonisa b sẽn mi n kõ wala f minda tɩ b kõ lɛngã b boond tɩ bonisa yẽ soabã sẽn da pa tõe n tall n dɩk n bool réseau a taabã yẽ wɛɛngẽ wã b paamame tɩ yella manege b leb n gomame wala mega rãmbã wɛɛngẽ wakat sẽn mi n been tɩ sã n wa ta woto fo pa leb n soa wa yɛl wʋsgo b wĩnigame tɩ paama remsg wotone tɩ wilg tɩ yã fãa bãmb me maoosã yaa na yɩl n tõog n sõnge raad n sã tɩ yɩ-losorem n kõba wakat kãngã tɩ sẽn kĩn get b gos ne ra kiba ya kũun yelle tɩ b kʋ koɛɛg n boond tʋʋm noorã tɩ sɩɩga rãmba ad bãmb sẽn paam sõsga ne Burkina Faso kiba kɩtbã sẽn lagm n be région rãmbã fãa pʋs n zaam n daara wagdg kaane ad kell n yɩ wakato b sẽn na n sɩd sõs ne taaba sõsg meng meng dɩl ministra pẽgr wẽnd Gilbert Ouedraogo bãmb kellame n kos kiba kɩtbã bala tɩ b kell n mao tɩ b sã n na n tʋm b tʋʋmã fãa bo b tʋma ne tẽngã nonglem n tʋma ne tags tɩ bɩ wotone n tags tɩ zulgi n yaool n tõoge n kõ b kiba yã b pẽgb lame ne bãng ninga b sẽn tar n tʋmd b kiba yaa tʋʋm pʋgẽ b yeelame tɩ bãmb pa yetɩ b yɛg zĩri b kiba yaa tʋʋm pʋgẽ b togs sɩda la bũn ning sẽn be fãa b tags tɩ bɩ woto n tags n zulgi tɩ bũn ninga sẽn tõe n wa koms tẽngã bũmb maan gũusg wotone zĩ-kãngã dɩl la pẽgb la wotone neb sẽn lagm n be ned fãa ne a babgẽ n sõngre kiba yaa wɛɛng pʋgẽ n zabde ne zir n be kiba yã n gibenda tara wa yãmb tẽn-tõre dɩl yɩ sõsga b sẽn kell n paame ne kiba kɩtbã sẽn yɩ région rãmba wʋsg fãa pʋsẽ zaam n wagda ka la d sẽn dɩke n pʋɩt ne yãmba. Wakat kãngã tɩ doan na ket n tara n dat n kuusba woolg bala tɩ b sẽn leng n kẽng n fãa mikdame tɩ doan dãmba bee be bala tɩ b tara lengre. Dɩl tõnd sẽn gom ne yãmba yaa rasem n wãn pʋgẽ bala la doan dãmba sẽn lagem taaba tõog n sigl tʋʋm wotone n leb n paam neb sẽn da kelle n dat n kuus wotone ne teed sẽn pa tũ soaya n na n yõg n dees wotone. Dell b sẽn boonda sab tɩ cigarette électronique rat wilgi tɩ sẽn bɩ a rũnã rũnã tɩ b gãta n fõod n tɩ pa tũ ne widg bugmã yaa sẽn tar n sarsda wa bãmb dãmba yella d sẽn gomdã bũmb pusdi leb n paase tɩt woto sẽn pa tũ soaya n paas connexion teedo la tisi rãmb sẽn yaa sẽn pa tũ soaya yẽ fãa yaa teedo b sẽn kell n paame b tʋʋmã pʋgẽ n na n yõg n deese. Dɩl yã wã pʋgẽ wã doanda taoor saba Yves Kafan sũur yɩ noogo tɩ b pẽge doan dãmba tʋʋmã sẽn yaa soab sẽn tʋm ne bãng minim la b yokum nina sẽn yaa soab wotone wã la b wilgd tɩ yã wã yaa kaset vẽeneg bala tɩ sã sɩda yãmb paal ning b sẽn kẽes tʋʋmdã pʋgẽ tɩ gũusgã pãng paasã a sɩd yaa bɛɛl la vẽense wilgn bãmb me pa na n maan yaamse. Dɩl zãmb rãmbã sã n pa base bãmb me ket n be a pʋgẽ bala. D sã n gãng todg n kẽng Mali tẽng wã m saam-biisi ad beene sãnema tʋʋma ligd sẽn dag n kẽed moog wotone la wilge tɩ b paamame n deese yaa bũmbo sẽn ta milliare 97 la yembr wotone. Dɩl wilgame tɩ sãnem tʋʋm noe wotone la bãmb kelle n na n paam pẽnegr ne woto tɩ b gom n yẽs ne taab wotone tɩ na n wʋm bi-kãensã yaa 2023 ra tɩ wilg tɩ yʋʋmã yiib rõana b sẽn kẽ vɩsg pʋgẽ n na n bao vẽenem wotone bala le taoora kẽeda bõn pʋgẽ sãnemã ligd kẽer n da kẽed moogo ya woto n wa n kɩte tɩ bãmb ma n kongẽ n na n kelle n wã ne tõ paalle sẽn gom sãnemã tʋʋm yelle n na n moog b nif neer woto la b yok b nin-neere. Dɩl yʋʋmã wãn loogr poorẽ b lagm n yẽ hĩsa ne sãnemã tʋʋm noɛ rãmb woto haya tɩ bãmb dãmba me tõoge n yao ligd dãmba b sẽn da kell n tar sẽn yaa le tao ligd yẽ soabã la sẽn yikd milliard 97 la 90 wotone n dogla. Dɩl goos ne ra wilg n bala tɩ sã ne bãmb magb la b gɛɛl pʋgẽ sẽn sɩng ne wotone yʋʋn fãa sãnemã tʋʋma na n yɩ sabab wotone n kẽes le tao koglgẽ sẽn ta milliard 95 la yoobe CFA ligdi Mali tẽngẽ wã. Dɩl wilgame tɩ yã wã a yaa bũmb sẽn tõe n maneg sõngẽ Mali tẽngã yirg n kẽng taoore arzɛka wɛɛngẽ. Wakat kãng tɩ Gine bisom sãn-biisi beene pa wẽnde vota gɛɛla na n yiame tɩ b bãngẽ a n paame la ãn n kongẽ sẽn gomdã yaa vote ning sẽn looga novembre kiuga rasem 13 ning sẽn looga wã tɩ sã ne tõnd sẽn paam kiba ninga sũur ninga sẽn geta vota yella bãmb wilgã n bala tɩ b pa na n tõoge n yis gɛɛla n kõ vẽenem baa bilf wotone ye. B yeelame tɩ fo sã n na n gese nebã sũ-pa noogã wilg poorẽ wotone la tɩ wilg tɩ na n moe n dɩka sẽn maan wotone wã a yɩ sabaabo tɩ vota teedo lagm n sãam sãam wotone. Sebr ning zug me sẽn da gʋlsd n wilgd sẽn yaa to-to wã yẽ fãa lagm n halka wotone. Dɩlle kɩtame tɩ yaa toog ne bãmba tɩ bãmb tõoge n geel n wilg. Dɩll b wilgame bala tɩ sã ne bãng ãn n paam naamã yẽ soaba yaa bũmb sẽn pa tõe sẽn be b naamã zugã bãmb n na n zã yʋʋmda yembre. Y barka sãn-biisi tɩ yaka la d kɩba na n yal seed pʋʋsdɩ la bark sõmbo Wẽnna sõsgd laafɩ wakat sẽn wa tɩ d na leb n paam.